Muy buenas tardes. Hoy tenemos nuestra clase de inglés y vamos a aprender cómo se dicen algunos animales salvajes en inglés. Wild animals. Good afternoon, children. Los invito a que todos veamos el siguiente material. Es muy importante y es muy educativo. Elephant. Elefante. Los elefantes son animales mamíferos exclusivamente herbívoros. ¿Qué quiere decir esto? Que se alimentan de hierbas. Su característica principal es un gran tamaño y su larga trompa, sus enormes orejas. Ellos se organizan en manadas de unos 20 miembros. Miden casi 4 metros los ejemplares más grandes y pueden llegar a pesar hasta 6.000 kilos. Suelen vivir alrededor de 70 años. Tienen un periodo de gestación más largo, 22 meses. Nada más nacer las crías y ya pesan 100 kilos. Recordemos, elefante en inglés se dice elephant. Lion, león. Los leones son sociables y suelen vivir en manadas, como todos los felinos. Los leones son cuadrúpedos y mamíferos. Poseen una cola larga, un pelaje corto y amarillento, así como su melena rubia y oscura alrededor del cuello en el caso de los machos. Recuerden, león en inglés se dice lion. Flamingo birds. Flamenco. Los flamencos se distinguen por sus largas piernas, cuello largo y curvo, así como una vocalización parecida al ganso. Pertenece a la misma familia de las cigüeñas, garzas e ibis. Mírenlo con su pelaje rosado. Recordemos que flamenco en inglés se dice flamingo bird. Tiger, tigre. Los tigres son los felinos más grandes del mundo. Los machos son más grandes que las hembras. Como todos sabemos, los tigres son unos fantásticos cazadores. Los tigres también son unos animales territoriales. ¿Qué quieren decir esto? Que ellos donde se ubican hacen caza y manada, defienden su territorio. Los tigres son los principales depredadores de todo su hábitat. Cebra. Las cebras le deben a sus rayas la mayor parte de su fama. Son animales robustos con forma muy parecida al caballo. Por eso, a través de los años se ha intentado domesticar, pero la naturaleza de las cebras es distinta a la de los caballos. Recordemos que el caballo es un animal de la granja. La cebra es un animal salvaje y eso ha sido imposible la domesticación de estos animales. Recuerden que los animales salvajes son aquellos que viven al aire libre, en el campo, en los mares, océanos, bosques y son altamente territoriales. Buscan siempre alimentarse de otros animales. Por eso no los podemos llevar a nuestra casa como mascotas.